unxibe ibhatyi egwangqa apha. Igama lakhe ngutata Undlebentle Zoyi-2 nowakwakhe umama uNongcipho ngabasemaxhegweni eNgqushwa kweliphondo leMpuma Kapa. Kuthiwa bekukho umdaniso apha kwindawo yaseNgqushwa endlwini enkulu apha kwatata Undlebentle Zoyi-2. Utata Undlebentle Zoyi-2 ebenendawo ezide zigwencele kumama uNongcipho. Sabuza ukuba abanye abantu ababini ke ngoku le couple ngobani bona amagama abo. Kwathiwa hayi nguNomaka nomnantsika notata uNyamezeli, lo unxibe iskipa esimzuba, lo unxibe iziteki ezipinki yena apha. Kuye kwathiwa nguNongazi nobhuti Mbulelo. Kodwa abantu esiphume nabo apha kulo mdaniso ngutata Undlebentle Zoyi-2 nosisi Nongcipho. Utata Undlebentle Zoyi-2 uthi yena into yomdaniso wadibana noNongcipho kaloku ediskweni. Yiyo loo nto emthanda kakhulu uNongcipho. Sathi thina tata Undlebentle Zoyi-2 benganyanzanga ukuthi ugwencela kaloku umntu ongutata agwencela kaloku emntwini ongumama. Kaloku nguSinongcipho ogwencela kuwe tata umnyama bangigava lakho khona tata Undlebentle zombini. Wathi lo tata into oyibhuda khona mfana yile nto uba ucinga fana uba igama lam ndingumnyamezeli. Mna ndinguNdlebentle zombini, andingoNdlebentle Zoyi-2. Andilorhanuka mna ndifana nani. Ndathi tata Undlebentle Zoyi-2 hayi ino mhlawumbi unesiyezi kulaa nto lamjikelezo walaa ronda. Yeyi unjani umthanda uNongcipho tata bangigama tata umnyama andinongubani nesiduko sakho mna. Wathi lo tata mfana ndiyakuwonisha okwesibini, okwesithathu ngumnqakathi. Watsho ke phofu elungisa ibhunguza lakhe emane egqogqa inqawe yakhe. Kodwa into esiyibonileyo thina apha emaxhegweni, uninzi lwamaxhego alapha awaziyekeli. Phofu siye sathi ewe kaloku ngoba iNgqushwa ayikho kude kwindawo yaseGqeberha. Amaxhego amaninzi ebesebenza khona, athatha umhlalaphantsi ke abuyela ezindlwini zawo apha kwindawo yasemaxhegweni. Yiyo loo nto ukuba ufika apha ixesha elininzi kubakho iitumente zomdaniso zamaxhego namaxhegwazana. Kubekho iitumente zebhola ekhatywayo, ibhola yomnyazi, umbhoxo neqakamba. Amanye amaxhego alapha ayefunda kwezi zikolo zikanokutsho zalapha kweli phondo leMpuma Kapa. Amanye ayedlala umbhoxo asenesasingesi sezikolo zombhoxo. Xa ebizana amanye amaxhego apha, yo what's up dog, yo bro, I ain't tripping my G. Ufike zisitsho amaxhego alapha. Ndathi tata Undlebentle zombini ndikubonile uba uyamthanda usisi Nongcipho. Nongcipho ndiyakubona uyamthanda utata Undlebentle Zoyi-2. Tata Undlebentle Zoyi-2 umphathe kakuhle umntwana womntu, nyana womntu. Wathi lo tata ke nake rhaxa ungubani wena sowufuna uyala mna nje, ndiyalwa ngabafana khona ayikawubhekele phaa kum. Unana lo mfana kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841. Elam igama ndinguLimi Esinene Xakatho Gaga, ndisemaxhegweni eNgqushwa kweli phondo leMpuma Kapa.